Haino hai phaisuk. Nok kaisa chwng nasiklaiya. Sadi bari thanglaiya wa bolaio. Rajnoitik ni kare nok kaisani borokno nok soklaio, nok sukruplaio, bulaio, toklaio wngkha. Chwngno rajnoitik bai chini Tripura hao aswk khe chwngno mwthwngkha, thwngkha. Abo chwng belai khe oroi poroi chwng tongwi chakhrai kwrwi thuwi mwkrwi thangya wnglaikha. Aboni bagwino o jorao chini hani paithakni bubagra chini Tiprasa rokno thumnani hwnwi phaiwi tini Tipra Motha hwnwi thumwi chini ADC hapang sorkar tubui ri phaikha. Abo kaisa chini belai kheno kotorma chini bwkhani tongthokma tai hamjakmani chwngno phunugwi rikha. Aboni bagwi ang obo se sana muchungo tini o amchaini ani ma pha okra, takhuk bukhuk jotono no phaidi chwng tabuk o jorao chwng rajnoitik bai thwngjaknani ya. O jorao chwng rajani niti o se, rajani kok khwnai se chwng thansa wngwi tongnani jora. Chwng bahai khe thansa wngnai, norok uansuk di, rignai takna thangkha hwnkhe khwtwng twngsa bai rignai kangsa pungya. Twngsa, twngsa, twngsa khe kwbangma soli hwnkhe se chwng rignai kangsa pungo. Obo haino chwng boi kangsa bijap boi swnamna thangkhe bo kangsa kagoj bai boi wngya kaisa sima bai. Kwbangma kagoj, kwbangma lekha swijak kaise kangsa boi wngo. Oboni bagwino o jorao chini Tiprasarok mwthangjaknani bagwi o hao tongwi thangnani chini odhikar, chini manthai, chwng je Tiprasa hinwi sinijagwi thangnani jora, o jorao phai sok paikha. Aboni bagwi tini chwng kisisa manani bagwi chwng National Party rok khaikha hwnkhe abo belai kheno chaya wngnai. Karon tamo manai nwng National Party ni thani do uansukla 4 bosor lai thangkha, 4 bosor lai thangkha. O je chwng cherai phanchini simi nugwi phaimani o amchai rok, o abo hai nwng tongkhu. Oro chini cherai rok kwbangma lekha pora khaiwi chwng je somoyo sikla bosor o jora achaiya cherai rok se tini lekha pora paiwi bekar kwbangma kwlai tongo. Sabo chakri mankha? Manya. Kisisa watwi phaikha hwnkhe pherang phaiya Tiprasa elaka rok. Tamungwi wngnani nang abo? Pradhan Mantri Atal Jal Dhara phu biko Tiprasa elaka rok twi kaham ma nwngya, malaria manjagwi tongbaio. Obo hai kwbangma somosya tongo. O somosya somadhan kuno dino phano wngya rajnoitik ni bisingtwi. Biyang tei somosya somadhan wngnai hinkhe chini thansa ni bisingtwi se chwng somosya somadhan wngnai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song ang norokni thani koinai, chwng o jorao tai bui bai ta thokijak sidi, bui bai ta thwngjak sidi. Chini raja, chini bubagra, ha bubagra bo tini chaya nwngya thuya chaya khaiwi norok khe uansukna raja hwnkhe kaham chai tongo, kaham khai tongo, kaham khai thuo hwnwi bo horni 3ta 4ta porjonto thuya khaiwi saboni bagwi uansuk. Nini ani jottoni bagwi uansugo nwng salsa o hao Tiprasa hwnwi sida sinijakno. Tiprajwk hinwi sida sinijakno tongwi da manno, abono uansugo bo tini samung khai tongo. A jorao chwng bono ekmatro sudu bini logi o logi rinani simi se. O batani bagwi ya, chwng norokno saya je Tipra Motha rok norokno bata rinai, norokno nok rinai, norokno rega samung rinai, norokno khwtwng rinai hinwi chwng saya. Chwng norokno mungsa ri maya. Hai phano chwng norokno tamo ri manai, chini bubagrani bisingtwi Greater Tipraland le chwng riwi mannai norokno, a kok se sao. Aboni bagwi phaidi, tai matro 9 mas, 9 masni bisingo chwng thansa phunugwi chwng Greater Tipraland tubunani bagwi chini bubagrano phan kwrak khai chwng logi rilainai. Norok uansugwi naidi, bubagrani bisingtwi tamo wngya tongkha. Kwbangma bororok sao, kwbangma bororok social media o bubagrano bengaio. Ang raja ya hwnwi bubagra samani London o thangwi, o Delhi o swkango lecture rimani. Raja ya, ang Tiprasa protinidhi wngwi se phaio hwnwi. Abono se bengai laiwi social media ni khoroksa Jonojati Morcha ni IT in charge Bishal Jamatia bo tam saka saijama. Bo saka, bo bengai sob somoi no chini bubagrano. Bo bengai tam mannai, nwng bubagrani sai thangkha hwnkhe, bubagrani nwng khikrok suna se chukya, ang sao tini bo Bishal Jamatiano. Nwng bubagrani khikrok suna se chukya, nwng bubagrano bengai lap lap mannai. Chini bubagra le bubagra no. Bo borom ma hai nwng ma mankha. Bubagra bo tini raja, tini gonotontro deso raja kwrwi wngwi thang phano. Chini nini jottoni bwkhao chwng chini bubagra tongwi tongo. Aboni bagwi chwng bubagra hinwi bo chwng bono uansugwi tongo. Hai phano tini bubagra, nwng judi no bubagra no raja maniya hwnkhe nwng lachiya da? Nwng ma o bubagra tini tangwi tongman, nwng Bishal Jamatia tangwi tongmanya, nini bongso tangwi tongmaya, nwng la lachiya bo. Nwng lachinani hai aro kwbangma tongo. Chini bubagra wngwi no bo tini rajbari o tongwi tongo. Aborokno bo lachiya da? Tini khoroksa Tripura hasteni bubagra wngwi no bo tini London o ringjago. Nini BJP ni bo neta ringjakha. Bo montri ringjakha to sadi. Phunugwi ridi, proman ridi. Hwnkhe le ang gosinai i. Norok chini bubagra sai kotor hwnwi. Borok se bubagrano hamya sai tongo. Aboni bagwi ang sana muchungo buini ei je mobile norok, mobile naiwi norok puitu ta thangdi, bisas ta khaidi. Chini bwrwi rokno ang belai khe hambai ma rio, tam hwnmale ek somoyo chini bwrwi rok TV serial naina bagwi kobor chaui TV paidi hinwi bwsaino jalogo. Tabuk hwnkhe chini bwrwi rok mobile, Android mobile, mobile kotor painani bagwi kobor chalaio. Tam hwnmale o mobile kotoro tam naina bagwi borok kobor cha, bubagrani je Greater Tipraland ni program awareness borok borok khai tini chwng bo ongkhornani bo jaga meeting tong, o prochar no nainani bagwi se chini bukhuk chong, chini TWF ni bukhuk chong tini mobile kwtal pailaio, mobile kotor pailaio. Aboni bagwi ang norokni thani o aswkno sanai je tini khwna chini TWF ni achaimani sal, chini Tripura Women's Federation ni puila sema thangnai 6 tarik ni June o salono chini Tripura Women's Federation achaio. Bono rwgwino chwng khwna protek block o chini TWF ni Foundation Day palai lainai. O jaga o, o amchaini jotto bukhuk chongno, tai jotto borom gwnang takhuk chongno ang koboknai, norok jotto phai norok bo chwng bai baksa aro chini TWF achaimani salno palai lai phaidi, tai chini bukhuk chongno ang obono koinai phaidi, chwng tabuk khwtwng twngsani bagwi chwng meeting o thangliya, chwng rignai kangsani bagwi meeting o thangyawi, chwng bubagrani Greater Tipraland tubnani bagwi se chwng bubagrani sengkrakjwk wngwi chwng choba o bacha laisinai, chwng choba ongkhor laisinai hinwi tini swmai tangwi jotto bukhuk chong agugwi phaijak tini oro bahaino. Watwi chwngno amjogo, norok bwswk jora twi bubagrano hamjak hwnwi. Ang tini ophrono proman nainai, chwng jotto jeswk nobar kotor, jeswk watwi phano phai tongthun, bubagrani Greater Tipraland ni kok awaino chwng khwnana bagwi kebo oroni kutulya. Obo hwnkha je soi soi bubagrano hamjakmani, soi soi Greater Tipraland tubnani bagwi chwng choba ongkhormani kwlainai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk chong, chwng bwskango chini 2023 chongmari, Bidhan Sabha chongmari. O chongmari o chwng aswk bisi kwbangma oro jara batainai. Sabo batai? Tiprasa kun dino ba batai khe sala? 27 Kalyanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha o kuno dino Tiprasa Bidhan Sabha o ba bachakha? Bachaya khuna, ang khasimala bachaya khu. Ta kwlai le chini bubagra saka, ta kwlai 27 Kalyanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha o Tiprasa no candidate dinai. Abo jesa phang tongthun. Chwng bubagrano hamjak kai, bubagrano puitu thangka hwnkhe chwng o borokno vote di kwplai khai phunuknai. Karon chwng aswk bisi vote di rohoro wansa rokno saboni nok dalan kuchuk kuchuk wng, saboni dugan kotor kotor wng, nwng khai Tiprasa rok khai mai ma chaya wngrwk wngrwk. Bol phalwi ma charwk charwk, muya phalwi ma charwk charwk, nok kwrwi wngrwk wngrwk. Buini bagwi da chwng vote di sinani. Chini vote kaisa, chini o yasi kongsa belai khe dam, abono norok sidi. O yasi kongsa no norok rang 500 bai, mairum saja bai ta paijak de khajani takhuk tei bukhuk chong. Tai kaisa ang koina muchungo kwbangma jagao bui sao. Nong Tipra Motha rok bai benglaio chwng no birodhi party rok. Baksa kai salo kai Tipra Motha pho horo kai CPM pho. Hai hini chwngno bui benglaio. Ang obono sala koina muchungo ani okra rokno bahaino, ani sak chalai rokno bahaino. Je borok obo hai bwkha uansugwi tongnai, salo Tipra Motha, horo BJP phano wngkha, kiba CPM pha wngkha, borokno ang obono koinai, norok jodi obo hai jara je kuno borok samung khai tongkha khe, sak sak norok nongni yakungo rua bai tanmani kwlainai, khajani takhuk tei bukhuk chong. Aboni bagwi sudu o 2023 simi se bubagra bubagra nokno request khaio. Tai ulo norok rajnoitik jesa phano khai tongdi, jesa phano neta torwi tongdi, chwng tabuk neta ya, chwng tabuk jotto warriors, chwng jotto sengkrak sengkrak jwk wngwi se bwskangni chongmari o chwng thansa khlaiwi, chwng kok baksa khlaiwi chini Bidhan Sabha o chwng kwplai wngwi phunukna nangnai, chwng bubagrano o 27 Kalyanpurni kaisa chwng upohar kiba sokat yapharnai, abo se norok jotto wansukdi. Norok thangnai ADC chongmari o chini borom gwnang Suhel no tini EM swnamwi sibka MDC vote jidi riwi. Abo belai kheno norokno khak paiphlai hamjakma chobani chibai ma yapharo. O bahaino norok bwskango bahaino norok teibo kwbang vote bai kwplai khainani bagwi norok jotto chaitok laiya hwnwi ang norokni thani kobogo. Ani sai ulo teibo borom gwnang rok tongkho, teibo kok kaham kaham sai khwna rinai, norokni phasingo ang aswkno koinai khwna je kuno prokare norok bwrwi rok kwbang khlaiwi, norok chini foundation day o 27 Kalyanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha ni bisingo khopjak je block, political block, o block ni program wngnai RS Para, Noksirai Community Hall. A jaga jotto phai manjakna bagwi ang nokno koiwi ani kok kisa sama oro mwthaka. Bubagra ayuk lokthun, Greater Tipraland dotino manthun, hambai.